Naranyag ti baro nga aldaw ita, nang rugin ti baro atawen. O Apo, awagan na kam tapno mangegmi ti timek mo. Agtatarip nung kam kasta tao nga agsapsapul ti bitwen, maysa apagilasinan nga agtartarabaho ti Diyos iti lubong. Apo, tulungan na kam amang birok iti dayag mo. Agtatarip nung kam nga agtarigagay ti kaadat ni ayat, may pasigurado asaan kami nga agmaymaysa. Iti daytoy a Domingo ti Epifanio, agsilnag kuma ti lawag ti ayat kadatayo. Amen. Santo, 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 Diyos napigsa, Agkanta kami, agdaydayaw ken ka. Santo, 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 silaw ken ayat ka, Diyos na madayaw, awanin ka na. Santo, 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 dayawen ka, dagiti sa santo asang sangkamaysam, kerubin ken serafin, agparintumengda, agrukbab ken ka, adiumin ka. Santo, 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 awagan ka, dati managbasul gloriam iliwenam. Santo, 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 awan pagkurangan, panakabalin, asiken ayat. Santo, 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 Diyos na marswa, langit ken daga, siksikat dayaw da. Santo, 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 manakabalin ka, Diyos madayaw, awanin ka na. Amen. agkararag tayo. Napudno kalaunay kada kami, o Apo Diyos, iti agnanayon. Uray man pay, o Apo, saan kami nga natulnog, ken saan kami nga makalaglagip ken ka, iti adu nga tiyempo. Agyaman kami launay, Apo, iti asim, iti ayat mo, nga saan nga agbalbaliw, uray pay, iti napalpalabas nga taw-tawen, o Apo Diyos. Iti nga rod, daytoy nga panagdaydayaw mi, iti umuna nga Domingo, Apo Diyos, iti daytoy nga baro nga tawen. Apo, agtultuloy kami nga kumamangken ka, dawaten mi nga pabaruem manen, o Apo Diyos, babayan iti Espiritu Santom, iti puso mi nga agtulnog,
ken agdaydayaw ken ka. Pabaruem, paragwem ken pabaruem iti puso mi o Apo Diyos nga mga yat ken ka, ken agdaydayaw laeng ken ka. Isagot mi, iti daytoy nga panagdaydayaw mi o Apo Diyos ken ka, iti biyag mi, iti daytoy nga baro nga tawen. Pagsilnagem ti silaw mo, iti biyag ti tunggal maysa kada kami o Apo Diyos. Iti panangawat mi, iti mensahe, iti biyag, iti daytoy nga panagdaydayaw mi tatangal daw Apo. Awaten mi daytoy nga bendisyon, nga isumet o Apo Diyos, nga awitin mi, iti panagsublimi kadagiti pamilya, ken dagiti trabaho mi man yan o Apo Diyos. Tapno si kalaeng Apo Diyos, iti may tanok iti biyag tunggal maysa kada kami. Dagito iti dawat ken araraw mi, tinasantuan nga naga ni Apo mi nga Jesus, isu nga manubot ken mangisalakan mi. Amen. Saan nga agpatingga ti ayat ni Yahweh, agnanayon ti panangaasin na, mapabaruda iti tunggal bigat, anyakit din akinamanatalek mo. Ipudno tayo no sa dino ti biyag tayo tinaglidem, ti daytoy alawag. Maawis iti tunggal maysa, digiti kabaylan ng agparintumeng, ket si papakumbaba tayo nga dumawat ti pamakawan, ni Apo, iti daytoy nga baro nga tawen, bayat iti natal na atukar ti organo. Agkararag tayo, man nakabalin a Diyos, iti daytoy abaru atawen, sangwanan tayo iti agsilnag a betwen ti Epifanio. Umaykam ti sangwanam, nga agpadpala nga addaan, namnama ken kinapakumbaba. Ipudno mi saan kami akanayon asinurot ti mangiwanwan alawag mo. Nasingatay kadagiti na ilubungan apakasiknan, pinalubusan tay dagiti bukod tayo at tarigagay, amang linong tinadyosan apagayatam. Naliway kam, no dadduma, mangibinglay ti ayat mo kadagiti adda ti aglawlaw mi, ken lapaay kam nga mangsurot ti hustisya, ti pannakirikna ken ti panangawag mo kadakam nga aramiden. Pakawanen na kami, Apo, kadagiti kanito a pinili mi, tiliwliwa imbes atured. Ken kadagiti wagas at tignay mi, anang pabaset ti lawag mo, Kristo itilubong. Agasam, ti pannakadadael, ken pabarwem, ti panangikumit mi ken ka. Papegsaen na kam amang sapul ti kaadayo kadagiti di manamnama lugar. Dumteng kadagiti arasaas mo iti biag mi. Ket suruten nga awaten iti lawag mo iti amin a nasyon. Paragtain na kam nga agbiag iti tunggal baro nga aldaw. Nga buyugan iti kinamatalek ken napabaru a panggep. Nga iyan ninaw mo, iti dayag mo, iti amin adaga, ken aramiden mi. Dawaten tayo daytoy, itinagan ni Jesucristo, mangisalakan ken lawag tilubong tayo. Amen. Amen. Itulong na kat ken ka
Kakabsat, dayto iti panawen, ti panangurnong kadagiti sagot nga agpaay para iti paaramid iti iglesia tayo. Naimbag, gabigat tayo amin kakabsat. Good morning! Kaya't kuman nga kablaawan ti tunggal maysa iti naragsak nga baro nga tawen. Ken kastamet ti panangsalwad nga ti tunggal maysa kanya tayo nang nangro na kadagiti nagawid, kadagiti ilili tayo, kadagiti pagtaingan tayo di probinsya ket maminsan manen Agyaman tayo iti tultuloy nga panakikaadana ket nakadaanon tayo manen ditoy tapno sang kamaysa nga agdayaw ken agyaman ken kuana. Kastamet kadigiti adda iti online na imbag nga bigat tayo amin daytoy iti umuna nga Domingo iti tawen 2026. Kakabsat 11 months lang inen. Paskwa manen. Kaya hangkay nga madanagan kakabsat. Dandani manen. Ayan, nagalisto ti panawen, ngem no mampay kasta, sang kamaysa tayo nga agdayaw kenapo, iti daytoy nga kanito nang nangro na ti umuna nga Domingo iti tawen 2026. Kaya tagtultuloy kadi nga paki-share and post yuman iti link tayo ditoy Central United Methodist Church nang nangro na ditoy Gimong dagiti Ilocano. Kaya't kuman nga bigbigen ti presensya ti tunggal may sa kanya tayo yahan ko nga nakablaawan hindi napalabas agyaman tayo kadagiti naggapo ijay ballasyo taaw nga nagawid agyaman tayo dadto ni kabsat nga kari ni kabsat nga kari na yan agyaman tayo nakaawid naman yan ken kastamet ti haan nga mapakpakadaan sa nga panagawid ni Eldridge agyaman tayo ken Eldridge adda kanya tayo adda kadi nagiti naggapo balasyo tao kakabsat wenno abroad nga adda iti daytoy nga agawid manen ti kadagiti sumarsaruno nga aldaw ayan adda kakabsat ayan agyaman kami ma'am ti kaadayo ket sapay la kumata ni Apo Dios tayo mang salwad manen kadagiti
panagsubliyo, ijay balasiw taaw, tapno anyaman ti trabaho yo jay, ket agtultuloy ka nga bendisyonan na kayo ni Apo. Ken kastamet digiti first timer, anda digiti umuna nga gundaway nga makadwa tayo ditoy Ilocano service. Ayan. Ayan, nagyamang kami digiti pamilya ni Ate Tess Tabios. Ayan, tumakdir kayo man kakabsat nga nagdapupay ijay Cagayan. Ayan, nagyamang kami. Tika dayoy ditoy Ilocano service. Ayan. Sino matigiti nagawid di probinsya ng nakapasublida nga Dagos. Ayan, ayan, nagyaman tayo kadigiti nagawid met oray syakmet kat nagawid ak din kalpasan iti covenant service tayo. Alas 8 ti Rabii, simbangpit kami mo ijay ti alas 8 ti agsap, alas 6 ti agsapa. So nagawid kami lang mat, sangpit ko mat idi kalpan ti alas 8 ti agsapa mat lang. Dating nga trabi, di pumanaw kami ti Sabado. Ayan. So gyaman tayo, ti gundaway nga nakaawid tayo, ngayon kastamet kadigiti saan nga nakaawid, sa paila kumata digiti pampamilya tayo, iti probinsya, ket nasaya at dalata kakabsat. Ken kastamet nga gyaman tayo, ken kablaawan tayo dagiti agkasangay iti daytoy nga lawas ni kabsat Kian Andrew Colyarin adto isuna. Ayan, nagyaman tayo into no 9 ni Cheryl Jane Makiling, ken into no 10 ni Benilyn Joyce Topinyo. Dapat dagiti agkasangay iti daytoy nga lawas kakabsat nga dayti inspire tayo no hami man nga na ibaga kakabsat, agtultuloy nga kablaawan da kayo, iti panagkasangay yo. Kastamet kadigiti nakaabot ti anibersaryo ti kasarda, idi kalman ket da Kapitan Paul ken ni Fiscal Des Makaraeg, idi kalman. Sa kastamet into no 5, ni Kuya Aster ken Ate Melinda. Ayan, happy anniversary. Ken ti SPPR Chair tayo mat into no 6, ni Kuya Noel ken Ate Mara Panganiban. Dagita ti kasangay, ken kastamet nakaabot dagiti anibersaryo da. Ken kakabsat kayat kumet nga gyaman tayo ta dati nagdapo iti Ilocano nga nakipaset iti Christmas Institute tayo iti 26 to 30. Awan sa bali ni Patricia Grace Refuerzo. Adto iso ni Pat. Ayan, awampay. Ayan, ken kastamet ken ni Casey tay Buridik me. Ken kastamet nga ikarkararagan nyo into no January 31 kas representative iti National Bible Quiz Grand Final ti junior level ket ti damag ko ket maarami di 7th floor ijay PCU. Dito yung grand final ket ti junior level representative tayo ni Casey Galanza. Iso na ti representative ti PAC ket 20 ket innem nga komperensya ti aglalaban iti daytoy nga National Bible Quiz nga marami ti maudi nga aldaw ti bulan ti Enero. Ken kastamet nga agyaman na kakabsat ti tunggal may sa kanyayo ti kinamanagayatyo ken kastamet kadigiti paraboryo ti sibubukel nga pamilya kas pastoryo ken ti buo nga pamilyami. Ket gyamanak ti ayatyo ket sapay lakmata di kayo agtultuloy nga agbalbaliw no sa sino man ti agtultuloy nga agbalin nga pastoryo, diakonesa, agtultuloy kadi nga gyamang kami iti panagayatyo ken paraboryo kadagiti workers yo iti nangruna ditoy Ilocano service ditoy Central UMC. Dagita laing kakabsat ti padpadamag ken nagtultuloy nga agdaydayaw tayo ken Apo. Iti epistola ti daytoy nga agsapa ket maadaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Iti umunang kapitulo manipod iti may katallo nga bersikulo aging ganit iti 10 ket 4. Agyaman tayo iti Diyos ken Ama ni Apo tayo a Hesu Kristo. Iti panakikaykaysa tayo ken ni Kristo, binendisyonan na tayo iti amin an espirituan a sagot iti nailangitan a disso. Sakbay ti panakaparswa ti lubong,
Pinili na tayon ti Diyos nga agbalin ako kuana babaen ken ni Kristo. Tapno na santuan ken awan pakababalawan tay iti imatang na. Gapu iti ayat na inkeddeng ti Diyos, ababaen ken Hesu Kristo, pagbalinen na tayo nga anak na. Daytoy ti pagayatan ken panggep na. Idaydayaw na tayo ti Diyos, gapu iti nakaskas daaw a panangipakita na, iti kinaimbag na kada tayo. Gapu iti inted na asagot kada tayo, babaen iti inaramid ti dungdungwen na nga anak. Babaen iti ipapatay ni Kristo, nagunod ti waya-waya ken napakawan dagiti basbasol tayo. Anyan ang nagdakkel ti parabor ti Diyos, nga impaay na asibubuslon kada tayo. Gapu tamasirib ti Diyos ket ammo na ti amin a banag, inaramid na ti panggep na. Impakaammo na kada tayo ti nalimed a plano na, nga inkeddeng na atong palen babaen ken ni Kristo. Anya ti plano ti Diyos nga inkeddeng na tungpalen, intundumteng iti naituding at tiyempo, isuday toy. Pagkaykaysaen na ti sangkaparswaan, amin nga adda sa dilangit ken ditoy daga, ani Kristo ti pannakaulo. Maaramid dagiti amin na bambanag, kas mayan nurot iti plano ken panagkeddeng ti Diyos. Pinili na tayo nga agbalin at tao na, babaen iti panakikaykaysa tayo ken ni Kristo. Gapu iti panggep na iti punganay. Idaydayaw tayo nga rod tinadayag a Diyos, datayo nga imununa anangin na nama ken ni Kristo. Nagbalin kayo met at tao ti Diyos, tinanggegyo ti pudno a mensahe. Iti naimbagadamag anangeg, iti panakaisalakan yo. Namati kayo ken Kristo ket minarkaan na kayo ti Diyos, babaen iti panangted na iti Espiritu Santo, nga inkarina kas pakakitaan, iti panagtagikwana kada kayo. Gapu taadda kada tayo ti Espiritu ti Diyos, awan dudwa nga awaten tayo, ti inkari ti Diyos kadagiti tattao na. Daytoy timang patalged kada tayo, nga ikanto ti Diyos tinaan-anay awaya-waya dagiti kukwana. Idaydayaw tayo ti dayag na. Amen. Kidawek man ti panagtakder ti tunggal may sa kanya tayo ti panakaibasa ti Ebanghelyo ni Apo Jesus manipod ti surat ni Juan, ti umuna a kapitulo, versikulo umuna, ti maysa aging ganat 10 ket 8 ket kastoy ti mabasa tayo. Idi po nganay adda ti sao, ket ti sao kadwa ti Dios, ket ti sao Dios. Manipod idi po nganay ti sao kadwa ti Dios. Pinarswa ti Dios dagiti isuamin babaen kenkwana, ket awan itinayparswan no saan agapu kenkwana, ti sao isu ti gubwayan ti biag, ket daytoy a biag isu ti silaw dagiti tattao. Agranyag ti silaw ti sipnget, ket ti mabalinan ti sipnget nga iddepen. Imbaon ti Dios ti maysa nga tao nga agnagan iti Juan, imay amang paneknek kadigiti tattao amay papan iti silaw tapno mangyegda ti mensahe ket mamati da. Saan nga isu ti mismo a silaw, ngem imay tapno paneknekan na ti maipapan ti silaw. Daytoy ti pudno a silaw, ti silaw nga umay ditoy lubong ken manglawag kadagiti amin at tattao. Adda idin ti sao ditoy lubong, pinarswa ti Dios ti lubong, babaen kenkwana, nupay kasta saan a binigbig ti lubong, napan ti ili na, ngem saan nga inawat dagiti kailyan na, ngem addamet kadagiti imawat, ket namati da kenkwana, isut gapuna nga inikkan na ida ti kalintigan nga agbalin nga anak iti Dios. Saan da nga nagbalin nga anak ti Dios, kas ti gagangay apan nakaipasngay ti tao, ta ti Dios mismo ti amada. Nagbalin at tao ti sao ket nakipagtaeng kadatayo, napnuan iti parabor ken kinapudno. Nakita mi ti dayag na nga inawat na kas kakaisuna nga anak ti ama. Pinaneknekan ni Juan amay papan kenkwana, ket impukkaw na isu daytoy ti ibagbagak, idi kinunak umay
asumarsaruno kanyak, nupay kasta natantanok, ngem siyak, ta addan sakbay anayyanak. Gapu ta nabuslon ti parabor na, inawat na tayo amin ti bendisyon na, when nawadwad ti bendisyon, ti impay na kada tayo. Inted ti Diyos ti linteg, babaen ken ni Moises, ngem imay ti parabor ken kinapudno, babaen ken Hesu Kristo. Awampay ti nakakita ti Diyos, ti laing bugbugtong nga anak, kadwa ti ama, nga isu ti mangipakaammo ken kuana. Diyos ti mangbendisyon ti tunggal maysa kada tayo, ti panakaibasak ken panakadingeg, ti nasantuan asasauna. Amen. Amen. Isa sa umanaragsak sa uama mabiyag. Isa sa umanaragsak sa uama mabiyag. Because he lives, because he rose in mighty triumph from the grave. I put my trust in him and seek to follow him in faith, because he lives. Because he lives, I shall find strength to stand against the tempter's star. He is my refuge and defense in every troubled hour. Because he lives, because he lives, Because he lives, I can bear whatever burden may be mine. I am encircled in the arms of love divine. Because he lives, because he lives, because he lives, he will banish every shadow of my pain. Every sorrow will be swallowed up in him. For in his hand is healing for the weary soul. This I know, because he lives. Because he lives, my heart is filled with peace amid a world of fear. And through the blindness of the night, in him I rest secure. Because he lives. because he lives. There is
is no task so great that I cannot endure. I bear no heartache that His tender mercy cannot cure. Because He lives, because He lives, Because He lives, I can bear whatever burden may be mine. I am encircled in the arms of love divine. Because He lives, because He lives, because He lives, I will banish every shadow of my pain. Every sorrow will be swallowed up in Him. For in His hand is healing for the weary soul. This I know, because He lives. Because He lives, I will fear no darkness. Because He lives, I will walk in light. Because He lives, I will praise His kindness. Because He lives, hope shines ever bright. Because He lives, I will seek His righteousness. Because He lives, I follow where He leads. Because He lives, I shall conquer even death. and I shall And I live. shall live Because because He lives. Because He Because He lives, lives. I will rejoice in Christ and glorify His name. And with a willing voice of gratitude proclaim, my Savior lives. Because He lives, He will banish every shadow of my pain. Every sorrow will be swallowed up in Him. For in His hand is healing for the weary soul. This I know, because He lives. Padayawan tayo iti Apo iti mensahe ngayon pa ni Kabsat Mark ken ti buridik nga anak ko baglakid din ta nagmana kini inana ang nga kanya. Kaya't kuman nga inayon nga basahin manipod iti may kadwa nga Korinto ti kapitulo may kalima kapitulo bersikulo sangapulo ket pito ket aging ganat sangapulo ket walo ket kastoy iti mabasa tayo. Maysa a baro a parswa iti siya sinuman a may naig ken ni Kristo. Naglabas yan dagiti daan a banag ket dimtengen dagiti baro. Inaramid amin ti Dios daytoy babaen ken Kristo. Inkapyaan na kami ken kuana metlaing, inted na kada kami iti trabaho ang makikapya kadagiti tattao ken kuana. Napabaru abiyag iti daytoy abaru atawen. No ararigin tayo kakabsat ti tawen 2025 ket apagbiit laeng nga naglabas. Ket nagalisto nga simmang bay iti tawen 2026. Ti sumagmamano nga aldaw kakabsat ti tawen 2025 napno ti ragsak ti baru a tawen ti tunggal maysa kada tayo. Ti Paskwa ken baru nga tawen ket napno iti ragsak ngamin adu dagiti
Regregalo nga naawat tayo, ken inpaay tayo. Adamit dagiti nabuslon nga makmakan, ken kastamit ken mainom. Nukit kitain tayo, ti baro nga tawen, rimwar dagiti amin nga talento tayo, kas maysa nga Pilipino nga kumakanta. Di ba? Amo, nag-video okay kayo, kakapsa, taging ganat parbangon. Nga nakita tayo, nga dagiti amin nga tattao, napnuanda ti ragragsak, iti panawen, iti baro nga tawen. Ngem saan nga may libak kakabsat, kalpasan daytoy nga okasyon, kas namati, at damit, tikarit, nga sumangbay manen titunggal may sa kanya tayo, nga namnamain tayo nga maaramid tapno mapaspasayaat pa iti pamati, titunggal may sa kanya tayo iti daytoy nga tawen, ket ti Diyos ti mapadayawan kadigiti bibiyag titunggal may sa kanya tayo. Amok nga tilubong ket tarigagayan na nga isumet ti mapadayaawan kadagiti aramid tayo. Amok nga ado dagiti aramid nga kayat tayo nga mapasamak iti daytoy nga 2026. Kitain nyo man dagita sikit yo kakabsat, sikit tayo kunak kumata, may bilang akmet. Idi agris research nak adagayam ti umno nga timbang sigon ti tayag ti tunggal may sa kanya tayo. Kit amok may sa kadagiti kari tayo, ada dati kung kuna tayo nga balik alindog program. Nako. Ada dagiti kastoy nga ingkari tayo iti daytoy nga baro nga tawen. Isu nga medyo adagura tayo basit ti innapoy tatta nga tawen 2026. Nadagsin tirik na tayo no makakita tayo ti innapoy tatta ta kuna tayo ay apo lumukluk migak manen. Amok nga dagitoy adamit dagiti mangrugrugi manen nga agbayad iti gym fee. O ayan, sino dagiti tapno kasta ket agjogging, diet. Dagitoy ta aramid tayo. Kaya tayo nga maikat dagiti pagdanagan. Isot gapuna nga ada sumagmamano ken kaadwan iti daytoy nga panawen ada dagiti paspasyar, outing kasjay. Adamit dagiti tarigagayan tayo nga dagiti pinansyal nga aspeto ti biag tayo. Isu nga rugrugyan akon apo ken ikari nga agbudget nakon. Mabalin nga agidulin nakon. Ag-saving nakon. Bayadak dagitay utang kon nang nangruna kadagiti Bombay. Ken daduma pay nga kari tayo nga kayat tayo nga mapasamak, kayat ko ti mangrugi ti negosyon. Kastamet kadagiti personal nga panagdakkel tayo. Kaya tayo to'y makalipas, agadal, manaynayunan, dagiti talento tayo. Then, ingkari tayo, kadagiti biyag tayo, nga mabalbaliwan, iti positibo nga banag, nga maysa, nga managyaman, ken saysayaatin, ti panagbiag, iti daytoy nga tawen 2026. At dapay, ammo tayo nga ti iglesia tayo, ado dagiti imay tuuneg ti iglesia tayo. Tapno agkidaw ti pamakawan, gapu ka dagiti nagbasulan tayo. Tapno kasta ti pagayatan ti apo ti maaramid kadigiti biag tayo. Ngem ikari tayo kumakakabsat. Kadagiti bibiyag tayo kas disipulo iti uneg ti iglesia tayo. Ikatin tayo na ada kakabsat dagitay kagagalad nga agururay latta tikit kitain na tagdilaw. Dagitay disipulo ni Apo mangukom mangperdi wenno datay kong kunada nga marites kong kunada. Hanga ni Ate Marites nga tabios kakabsat. Oh, datay pangangangaw tayo nga marites. Ikatin tayo dagijay. Amok nga dagijay, dagiti kari tayo, iti daytoy. Saan tayo kumanga kasla, dagiti saan tayo kumanga tala, agsipsipot, dagiti
makita tayo, dagiti pagkurangan, kadagiti pada tayo a Kristiyano, miyembro man, kadagiti pampamilya, ken kastamet titunggal may sa kanya tayo. Ada dati angaw, kakabsat, Jerils, gumatang ka ti TV, ni, nangalan na nga to pinangbayad na. Wala na. Nung umutang kami ti TV, ay, nagpangasin. Nangalan na nga tala, gumatang la, umut-utang ti kukwain na, kung kunatay no ka, digiti karuba tayo ya. Gapo ti apal tayo, laduma. Dagijay ti kagagalan tayo. Isut gapo na, kas kinunati umuna nga Juan 3:8, kadwa ti Diablo asaan asumardeng nga agpabasol. Ta nagbasolin ti Diablo iti punganay. Inlayon pa iti Juan 8, aging ganat ti versikulo 44, kunana, anak na kayo ti Diablo nga amayo, ket kayat na atong palen ti pagayatan na. So nga no, aramid tayo kadagiti banag nga pagayatan ti dakes, may tulad tayo kas anak dagiti Diablo. Isut gapuna nga rod kas kinuna ti Efeso 6:11, ikawesyo amin akabal nga itid ti Dios tapno mabalinyo asarangten dagiti pangalilaw ti Diablo, kakabsat. Amok nga adu dagiti banag nga kas tinaglabas atawen na alilaw tayo ngem saan tayo kumang nga itulok nga maalilaw tayo manen ti daytoy nga tawen 2026. Ngem ikawes tayo kas kinunan ni Pedro ni Pablo dagiti kabal kas maysa nga anak ti Dios. Iti daytoy nga baro nga tawen kasano tayo nga ta nga mangrugi nga nasaysayaat. Karigatan, kakabsat, kas kapadasan tayo, ket kasano tayo nga irugi, nga mapaspasayaat, dagiti biyag titunggal may sa kanya tayo. Kinunala nga rod, ti maysa nga babasahin, many Christian view the starts of New Year as a moment for spiritual reflection and covenant. The central idea is to rely on God's promises rather than solely on willpower, spiritual growth, and change. Ket kasmaysa nga iglesia, daytoy ta aramid ti iglesia tayo. Ket awisen na tayo, nga pasingkeden tayo dagiti commitment tayo kini Apo, ken tipada tayo nga parswa ni Apo. Saan tayo kumanga itulog akasla? Nagitay driver. Ayan. Tiyan mo na lang abante ken atras. Nga kayat nasawin tala agatras ti ammo tayo. Isut nga awan ti malmalpas tayo iti tawen 2026. Ammo tayo ti mangrugingem di tayo matammo nga palpasin. Mangrugi tayo, sumuko tayo, agatras tayo, kadagiti karit ti biag. Ngem awan malmalpas, nga pagbanagan na, dagiti kari tayo, ngem ti awis ti Diyos kada tayo. Ket agabante tayo kumamit, kadagiti biag tayo. Kas maysa nga parswa ni Apo. Isut gapo na tinaimbag adamag, 2,000 nga tawen anasurok tinaglabas, simmang bayan kada tayo, timang pabaro kadagiti biag tayo, kakabsat. Iti daytoy nga Domingo, ti Epipanyo, kakabsat. Isu ti panagparang, dagiti 3 nga ari, tapno ipakita nga ni Jesus, ket mangisalakan iti amin nga tao, saan laing nga kadagiti Hudyo, ken kastamet kadagiti Hentil. Isut gapo na nga titunggal may sa kanya tayo ni Jesus kumati silaw, kadagiti bibiyag tayo, ti lubong, tinailangitan nga anak nga agay ayat, nga nakipagnaed kada tayo. Ket dayta ti awis na, titunggal may sa kanya tayo. Gapo ta ni Jesucristo, ket mangisalakan, nagnaed kada tayo, isu ti Emmanuel tayo.
Ket iti daytoy nga tawen 2026, awisen na tayo ni Apo Jesus, nga mapabaro tayo kumamet. Iti mas nasaysayaat nga panagserbi, mas nasaysayaat nga biyag, ken nasaysayaat nga maysa nga anak ti Dios. Iti sangwanan ni Apo. Isut gapuna, makita kumati na Kristiyanwan a pamati, napabaro a puso, agnaid kumati Dios, kadagiti bibiyag tayo, gapunat makita, tapno makita ti baro a biyag kada tayo, makita dagiti sabsabali ti biyag tayo, amok adu dagiti sapata tayo, adu dagiti kari tayo, kakabsat, adu dagiti kayat tayo nga iyasideg ken Apo, ket kas sangsang kamaysa tayo, kakabsat ken Apo, agbalbali tayo, tapno mapabaro kuma, dagiti bibiyag tayo, gapo ken Apo. Saan lang kuma, nga datayo, kas maysa nga individual, ket mangrugi tayo ti January, ngem to no February, agatras tayon. Ngem, dawatin tayo, ti asi ti Apo. Ti pigsa ti Apo, kanya tayo tapno agtultuloy tayo. Ngaging ganap, malpas, ti tawen 2026, ken dagiti sumaranupay nga paset ti biag tayo. Agtultuloy tayo. Aging ganat, maperpekto tayo, ti biag tayo, ken Apo. Sapay la kumakakabsat, ti tawen 2026, siyak, ken tunggal maysa kada tayo, mapabaro tayo kuma, kas ti baro nga tawen. Saan ko mga, kas maysa nga angaw, ti maysa nga pastor, kunana, han ko mga, no manginom ka, wen, nagbalbaliw akon pastor, baro, may saak nga napabaron. Baro lang gayam di brand nga inumin. Dati, 4 kanto, tata bilugin, nga kunada. Ada nga to pa nagbalbaliw jay Apo, saan ko ma. Ngayon babaen ken Kristo, mapabaro tayo, iti daytoy. Nga tawen 2026, ket amok, nga ti asi ti Apo, agtultuloy ang makikaadda kanya tayo, tati Diyos ay ayaten na tayo. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Gapu iti kastaunay a panagayat ti Dios iti lubong, inted na ti bugbugtong nga anak na, tapno ti siya sino man ang mamati ken kuana, saan namatay no di ket agbiag nga agnanayon. Kakabsat, idaton tayo nga ro dagiti apagkapulo, karkari ken datdato na pagyaman iti altar, kastamet iti faithful stewardship pledge card, nga idaton iti nakaserra akahon, iti sangwanan ti altar. Maawis tayo met ang mga ramat iti online banking, babayan iti bank account ti Central United Methodist Church, ana iparang kadagiti screen tayo.
sagot nga yegmi, nagtaud ako kwamin, talek mo kada kami, dakam tiagaywan. Amin sagot mo, I want me apud no, ket no pagyaman ited mi, naragsak puso mi. Amen. Kas napabaro, nga anak mo apo, tultuli mi nga idaton, dagitoy nga pagkapullo, panagyaman, ken kastamet, dagiti bibiyag mi. Bendisyonan na kami o apo, kaya parukpok mo, tinananay nga bendisyon mo titong galmay sa kanyami. Nagtultuloy kami met bendisyon ti sa balik, at mausar da gitoy. Kadagiti amin na paramid, ministeryo, misyon, ken aramid ti iglesyam. Amen. Amen. Ti apo adda kumakada kayo, Kastamet ken ka. itagayo dagiti puso yo, Itagay ni ida iti apo. agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Rumbeng nga agyaman ken nagdaydayaw tayo. Isot may tutop na imbag ken may parbeng nga agyaman ken sa dinuman ti agyaman ken ka ama aman nakabalin amin na marswa ti langit ken daga. Inaramid na kami akasasping mo ket impuyot mo kadakam iti angis ti biag. Uray pay idi tinallikodan da ka ti ayat mo nagtalinaed nga awan baliw na. Winayawayaan na kami ay iti panakatagabo ti ken basol. Inaramid mo iti tulag asikalaeng ti Diyos mi. Ket nakisasao ka kada kami babaen kadagiti profetam. Ngem ngarod dakam amin at taom ditoy lubong ken isuamin abuybuyot anay langitan. Dayawen mi itinagan mo. Ket agtitimpuyog kami amangikan kanta. Santo, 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 Diyos na nabiling, langit ken dagat napnot, gloriam sadyay kangatwan, nagasat ti umay gapok ken aman, Hosana jay kangatwan. Apo nasantuan ka, ken bendito ni Jesucristo nga anak mo, ken kuana imparukpok mo ti Espiritu sa Espiritum, tapno ikasabana tinaimbag adamag kadagiti na panglaw. Mangi warnak iti pannakawayawaya kadagiti balud, ken mangisubli ti pannakakita dagiti bulsek. Mangwayawaya kadagiti na irurumen, ken mangi bunannag ti tiyempo nga isalakan mo dagiti tattaom. Inagasan na dagiti masakit, pinakan na dagiti mabisinan, nakipagyan kadagiti managbasol, babaen ti panagtutuok na, ipapatay na ken panagungar na, impas ngay na ti iglesyam, inyadayo na kam ti pannakatagabo, basol ken patay, ket nangaramid ka iti baro at tulag, babaen ti danum ken ti espiritu. Idi umuli sa dilangit, idi umuli ni Apo Jesus sa dilangit, inkarina nga agtaeng kada kami, akan kanana yun yo, babaen iti bilig ti sasaom ti espiritum. Idi rabii nga impay na ti biag na para kada kami, nangala ti tinapay, nagyaman ket pinisipisi na, dagiti
adalan na ket kinunana, alain nyo kaninyo, daytoy tibagik ang maipaay kada kayo. Aramiden nyo daytoy, kas pakalaglagipan nyo kanya. Idi kalpasan natin panang rabii nangala ni Jesus ti kopa. Nagyaman ket inted na kadagiti adalan na ket kinunana. Uminom kayo iti daytoy. Amin, dakay amin. Daytoy ti darak ti baru atulag anay parukpok kada kayo. Ken kadagiti adu apan nakapakawan kadagiti basbasolyo. Aramiden nyo daytoy amasansan. Akas pakalaglagipan kanyak. Ngarod, kas pakalaglagipan kadagiti aramid ni Jesucristo, idaton mi, dagiti magbagimi, iti panagdayaw ken panagyaman, kas nasantuan asibibiyag adaton, ang makikaysa ken Kristo kadakam, kas ipakaammo nga ammumi ti misteryo ti pamati, Ni Kristo natay, ni Kristo nagungar, umay amen. Iparukpok mo ti Espiritu Santom kadagiti natipon-tipon iti daytoy nga sagot at tinapay ken arak. Aramidem kadakam abiyag ken dara ni Kristo tapno agbalin kami abagi ni Kristo ti lubong, asinubot iti darana. Babaen ti Espiritum nakipagmaymaysa kami ken Kristo, iti maysa ken maysa, ken ti ministeryo iti lubong, agingga nga umay ni Kristo ti maudi a panagbalegi, ket makipagrambak kami ken kuana tinaylangitan a padaya. Gapu iti anak mo ani Jesucristo, ti Espiritu Santo anasantuan nga iglesyam, kukwam amin ti dayaw, ken ti gloria, aman nakabalin nga ama, ken ti agnanayon. Amen. Sangsang kamay sa tayo, ti kararag ti Apo, maming nga sa dilangit, nagan mo dayawin mi, pagaryam umay. Pagayata magturay, to'y daga kas di ka sa dilangit. Rauna na kamita, pakawanem basbaso mi akas mamakawan mi. Ket di na kami yeg ti sulisog, ket ilisi na kam ti dakes, takukwam ti pagarian, panakabalin ken gloria nga agnanayon. Amen. Gapu tadda ti maymaysa at tinapay, datayo no adupay, ket paset iti maymaysa nga bagi, gapu ti panaglakam tayo, iti maymaysa nga tinapay. Ti tinapay apisyen tayo, ket pakairamanan tayo ti bagi ni Kristo. Ti kopa, pagyamanan tayo, ti panakipaset ti dara ni Kristo. Amen. Amen. Awisin tayo, awisek ti tunggal may sa kanya tayo kakabsat, ti panagtugaw tayo, ket maawis ti tunggal may sa iti lamisaan ti Apo, silulukat iti lamisaan ti Apo iti amin, tapno sangsang kamaysa tayo nga aglakam, iti bagi, ken ti dara ni Apo. Punwen tayo, dagiti pagparintumingan, kakabsat. Kakabsat ken Kristo, maawis kayo nga umay ti lamisaan ti Apo. Iti daytoy nga baro nga tawen, maminsan manen nga awagan na tayo ni Apo Diyos kadagiti bibiyag tayo. Kas maysa nga sinubot ni Apo, daytoy ti gundaway tapno idaton tayo mat, dagiti bibiyag tayo. Kas insalakan ni Apo, daytoy mat ti kanito, tapno ikari tayo, nga idaton tayo, aramiden tayo, ti pagayatan ni Apo, kadagiti biyag tayo. Adu dagiti nagkurangan tayo, kina Apo Diyos. Adu dagiti nagbasulan tayo. Kaya magyaman tayo, ti ayat na, babayen, ti intay, panaki pagmaymaysa ken kuana, naikan tayo ti baru abiyag.
baro abiyag nga suruten tayo kuma, ti pagayatan ti Apo. Ti dayag na kuma, ket may bunannag, kadigiti bibiyag ti tunggal may sa kanya tayo. Ket babayen, kadigitoy nga simbolo, ti bagi, isu ti tinapay, ken ti dara, isu ti kopa. Huwisen na tayo, kay palagip, ti ayat, parabor, panangisalakan, ni Apo Diyos, kadigiti bibiyag tayo. Isut gapuna, tumakder tayo, ket tultuloy na tayo nga usaren ni Apo Diyos, kadigiti bibiyag tayo. No ibunannag tayo, tinaimbag adamag ni Kristo nga isut mangisalakan, itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Brothers and sisters, let us continue to prepare your hearts and minds as you receive the elements of Holy Communion. The element you receive, the bread, symbolizes the body of Christ, and the cup symbolizes the blood of Christ, poured out for you and for many for the forgiveness of sins. This is a good reminder to each one of us, brothers and sisters. You have been fed, nourished at the Christ table, so you may go now in peace, love, and serve the Lord. Always remember that Jesus loves you. You may now eat the bread and drink the cup, and remember that Jesus loves you. Arise, go in peace. Amen. Patuloy po tayong lumapit sa dulang ng Panginoon. At kung paano po sa unang Juan, Kabanatang 2, talatang 1 hanggang 2, kung sino man ay nagkasala ay may tagapamagitan tayo sa Ama, si Jesucristo ang matuwid. At siya rin ang pampalubag loob sa ating mga kasalanan, di lamang sa ating mga kasalanan, kundi sa buong sanlibutan. Di naman. Ako po'y naniniwala na sa taong ito, ang isa sa mga goals po natin sa ating pambuhay ay patuloy tayong lumakad sa liwanag ng salita ng Diyos. Bagaman alam din po natin sa ating po mga buhay na tayo po ay nagkakasala sa isip, sa salita, lalo tigit sa ating pong gawa. Ngunit malinaw po ang paalala, paanyaya ng ating Panginoon, ng kanyang talata. Meron tayong tagapamagitan na siya maglilinis, magpapatawad sa ating mga kasalanan. At ang mga kasalanan natin ito ay malugod niyang tatanggapin sa kanyang katawan sapagkat siya ang nagligtas sa atin. At nawa ang simbolo ng tinapay, ng katas ng ubas ng kanyang katawan at dugo ay magsilbing paalala sa atin ng kanyang wagas at tapat na pagmamahal. At dahil po rito, dahil yamang ating tinanggap ang kanyang simbolo, patuloy tayong mapalahanan ng kanyang wagas at ng pag-ibig para sa ating lahat. Humayo tayo na taglay ang mayamang pag-ibig, pagpapatawad, pagpapala ng ating Diyos, nagpahibilang Ama, pagtunan na kat Santong Espiritu ngayon at magpakailan-kailan paman. Amen. Habang tayo'y naghahandang lumapit sa dulang ng ating Panginoon,
alalahanin po natin na ang Diyos ay patuloy na tumatawag sa atin. Tayo ay inimbitahan na muli ating sariwain ang ating pakikipag-ugnayan sa Kanya. Isang bagong taon na naman ang magpapasimula. Isang bagong taon na hindi natin alam kung ano ang dala sa bawat sa atin. Pero kung ating tatanggapin ang liwanag na walang iba kundi si Kristo at paghahariin sa ating mga buhay, si Kristo ang magiging gabay natin. Siya ang magiging liwanag sa ating daraanan. At nawa sa pagtanggap natin ng mga elemento na sumisimbolo ng kanyang katawan at ng kanyang dugo. May the love of Christ, may the light of Christ continue to guide us, to empower us, upang sa ating pagbalik sa ating mga gawain, mayroon tayong liwanag na maasahang gagabay sa atin. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Banal na Espiritu. Amen. Dear sisters, brothers in Christ, it is a privilege for you to serve the sacrament of the Holy Communion. You have been nourished, so go in peace and love and serve the Lord with joy in your heart. Arise. Remember that Jesus loves you. Amen. Tumakder tayo amin, kakabsat. Sangsang kamay sa tayo ti kararag. Agnanayon a Diyos, ipaimi ti panagyaman ken ka, gapu iti daytoy anasantuan ang misteryo, ti panangidaton mo ti bagim, gapu kada kami. Papigsain na kami ang mapantilubong, babayen ti bileg ti Espiritu, tapno maidaton mi, digiti pagimi, kadagiti ay sabsabali. Itinagan ni Kristo Jesus nga apo mi. Amen. Amen. O
puso inari, iagserbiken ka. A broken man Ut ko di nakatbaybayan, diyak kabuteng tigubat, no agdakaten na, diyak umemayawawan, sikat mangidalan. O iparig naman, ihatap kanya, no sulisugot umay dagos armadan na. ikabusog na binig, at ulang narena. Ngem apo asit anak, Ako diya't matinag. Agkararag tayo kakabsat. Kat mabalin tayo agparintuming, when umay di sangwanan, tapno sang kamay sa tayo nga idaton nagitibiyag tayo manin. Kararag tayo. Agyaman kami o apo iti daytoy nga baro nga tawen nga impaay mo manin. Agyaman kami iti panangsalwad mo ti lasud ti makatawen manin kadigiti bibiyag mi. Bigbigin mi o apo nga sika ti nakikaadda kadakam. Agyaman kami ti ayat mo, agyaman kami ti panangisalakan mo. Agyaman kami ti panakikadam no mampay adda digiti karit suot ti biag ngay mangay kadigiti biag mi ti naglabas atawen. Kenda dumapay nga kapadasan ti biag nga nang suot ti tunggal maysa kanyami. Iti daytoy nga kanito idatag mi dagiti biag mi wapo. Tapno ipaay ti panangidaton panagyaman gapu kadagiti inaramid mo ti biag mi wapo. No kasano na kami kadi wapo nga inaywanan ti naglabas atawen. Kidawin mi kadi ti asim ti ayat mo, panangisalakan mo, o apo, ti lasod manin ti sumaruno nga tawen. Iti daytoy nga tawen 2026. Tulungan na kami ang makasurot ti pagayatam. Tulungan na kami nga lagi ti pagayatam ti maaramid tapno ti dayag mo, o apo. Isut, mangsilnag, kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kadakam. Agyaman kami kadagiti gundaway nga nakaawid dagiti anak mo kadagiti ilida kadagiti pampamilyada. Parang salwad mo ti panagsublida manen manipod iti baro nga karit kadagiti trabaho, aramid, panaghadal, negosyo o apo kadagiti anak mo. Nga mamumi nga di na kambaybayaan o apo. Agyaman kami o apo kadagiti anak mo met nga nakasublida met. Nga sika tinang tarhabay kadakwada. Tapno makadenada dagiti pampamilyada iti pagbiit manen. Sakbay nga agsublida manen kadagiti nangawisam nga trabaho. Yaman kami kadagiti biyag dagiti anak mo nga nagkasangay, nakaabot kadagiti anibersaryo. Ken kastamet dagiti anak mo nga adda iti daytoy nga gimong mi. Bendisyonam isuda o apo. Kadagiti amin apaset ti panagbiagda. No adaman dagiti kiddaw araraw ken karkararagda. Sasaibek da o apo kiddawem mi kadi. Ngay paay mo siya ayat nga addaan parabor o apo. Tapno kasta makita da tinagpayduma nga addaan ti pamati panagserbi gapo kadagiti kinaparabor mo. When apo, tulungan na kam, di na kam baybayan,
isalakan na kam, o Apo. Ket punwen na kami ti ayat mo, ti tal na, parabor mo, kadagiti bibiyag ti tunggal maysa. Mapadasam mi ti maysa abiyag anapabaru, nga sika ti kaadda kadakam, o Apo. Biyag nga sika ti kadwami, o Apo. Kadagiti amin nga aramid mi. Gapo, tati sirib mo, agtultuloy nga ipaay mo, kadagiti bibiyag mi. Dupay, dagiti kayat mi nga kidawen na Apo, ngim amom dagiti karkararag, dagiti anak mo. Ket magnamnama kami, gapo ti parabor kinasim, Apo. Impaay mon ket inawat dan. Maminsan kadimanen, pakawanen na kami, kadagiti nagbasbasulam mi. Tapno mapabaru, dagiti biyag mi. Tapno nananay, ti panagserbi mi ken ka, nga addaan rekta. Iti amin akan ito. Dagito iti dawat mi, tinagan ni Jesus nga manubot mi. Amen. Amen. O Jesus ko inharin, kadaging ikukwam, ano sa dinutyan mo, ijay metadaka. Siya Jesus inharin, asipat surutek, inggan at panumpalan, Tiyamaken anak umam, ken Espiritu liwliwan, dayawen nga ipangruna, di langit ken di dagat. Amen. Ti Apo ket lawag tayo, nga mangsilnag kada tayo. Ti Apo ket isu ti talna tayo, nga agtaeng kada tayo. Ti Apo ket isut man nakabalen tayo, nga tumulong kada tayo. Ti Apo isu ti ayat, amang balkot kada tayo. Isut gapuna kakabsat ken Kristo, rumuar tayo kasaksi, nga natulnog kadagiti bilin na, nga mangibingay tinaimbag adamag ti ayat na, kadagiti anak na. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. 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 Ang kanta kinagransak tayo, di pamati, ingan naman, kenayanayan, di aramid, ay kasangsang kamay sa, kung palengay kay tibilin na, ayan, ayat, hire
Bonus kenakem tayo. Ayan ayat iremeng mo. Bonus kenakem